Undixi de làmpadas duamillaedexiottu, saludi beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun sa polìtica in sa dì de aiseu, dì de eletzionis, Unu momentu fintzas po averguai su chi est fendi su guvernu Conte chi in custa dis est movendi-sì ma giai bivit sa batalla manna cun is migrantis ma a su matessi tempus fintzas un'ocasioni po cumprendi comenti s'aparixai po is eletzionis regionalis de su duamillaedexennoi. Is comunus sardus tzerriaus a votai funt stètius trintotu, in princìpiu corantatres, ma cincu de custus no ant presentau peruna lista. Unu pagheddu in dònnia logu sa genti chi s'est presentara a votai est stètia de mancu cunfroma a is atrus atòbius eletoralis. Sfidas de importu in s'ìsula, cussa de Assèmini e cussa de Igrèsias, totu e duus is comunus su binticuatru de làmpadas chi 'enit ant andai a su ballotàgiu. In Frùmini Majori at bintu Marco Corrias chi at pigau milliduxentusdexi votus, su sessantunu vìrgola sessanta po centu. Su sfidanti, su sìndigu bèciu Ferdinando Pellegrini s'est frimau a setixentuscincuantacuatru votus, sceti su trintotu vìrgola trintanoi po centu. In Teulada est stètiu cunfrimau Daniele Serra at pèrdiu su consilleri regionali Paolo Luigi Dessì. Po Daniele Serra milletrecentucorantaseti votus, sceti noixentusotantottu po Dessì. In Igrèsias su sìndigu nd'at a bessì a foras a pustis de su balotàgiu, comenti fustu nendi, balotàgiu chi at a acontessi intra Mauro Usai, Presentau de una truma de cuatru listas, poita funt su Partidu Democràticu, Lista Cìvica Rinnova Iglesias con Mauro Usai, Lista Cìvica Piazza Sella e sa Lista Cìvica Il tuo segno per Iglesias, totus impari ant pigau cincumilasetixentusbintiseti votus, su corantunu vìrgula setantacincu po centu, e Valentina Pistis, Candidada de sa coalitzioni de cincu listas, poita funt Fratelli d'Italia, Lista Civica Casa Iglesias, Riformatori Sardi, Lista Civica Iglesias in Comune e Forza Italia, impari ant pigau tremilaotuxentussessantaduus votus, su bintotu virgola cuindixi po centu, Pistis e Usai s'ant a depi torrai a presentai a su giudìtziu de is eletoris, comenti fustu nendi su binticuatru de làmpadas chi 'enit. Positzioni nùmeru tres po Federico Garau, candidau sìndigu de su Movimentu Cinque Stelle, po sa prima borta su movimentu si presentat in citadi in Iglesias, chi s'est frimau a duamilasetixentusnorantaduus votus, su binti vìrgula trintacincu po centu. Positzioni nùmeru cuatru po Carlo Murru, candidau de listas cìvicas Progetto per Iglesias e Iglesias Risorge, millezerotrintottu votus, su seti vìrgola cincuantaseti po centu. Positzioni nùmeru cincu, foras de su Consillu Comunali igresienti, sa lista Sinistra Sarda, ghidada de Asmaa Oug, chi s'est firmada a duxentusnorantanoi votus, sceti su duus vìrgola dexiotu po centu. In su cunfrontu de custa dis nc'est stètia fintzas sa nova de sa nòmina de Simone Franceschi, giai vice sìndigu de Igrèsias, a assessori de sa giunta de Ansel Cabiddu in Gonnesa. At a tenni dèlegas de su turismu, de is atividadis produsidoras e de su spetàculu e fintzas cussa de su bilànciu, sa dèlega de su bilànciu fintzas a immoi fiat abarrada in manus de su sìndigu Cabiddu ma Immo at essi invecis ghidada de s'assessori Franceschi, una nomina chi comenti eus nau at fatu fueddai prus che totu po is tempus, est acontessia pròpiu a pagu dis de is eletzionis apena fatas. E lompeus a sa pàgina de sa crònaca, cala sera cincu pressonis funt stètias agiuradas in unu trimarano chi po arresonis ancora de cumprendi s'est s'est acapotau, a ndi 'onai avisu est stètiu unu bagnanti e a lestru funt lòmpius su coordinamentu de su Circomare Carloforti, su gomoni de sa Lavoc de Carloforti e is pressonis funt stètias salvadas pròpiu in cala sera ui fiant abetendidas un'ambulanza de su centuedexiottu. Perunu feriu, sceti acìchidu, su trimaranu est stètiu rimorchiau finas a su portu de Calasera. Sant'Antiogu de tempus fiat mala tratada e aici una fèmina sàbudu a merì nd'at donau avisu prangendi a su centudoxi, sa centrali operativa de Carbònia. A lestru at mandau is carabineris de sa statzioni de Sant'Antiogu e aici nci funt stètius is ferrus po maltratamentus in famìllia po unu maridu, un'òmini de corantaset'annus, chi parit che giai de dus annus a custa parti non teniat unu cumportamentu bonu in famìllia. Po issu immoi nci funt is aposentus de su presoni de Uta in s'abetu de su giudìtziu de su giugi. Serraus cun una noa sportiva, Carbònia, sa crèsia de s'Addolorada e sa Polisportiva Orioni Rosmarino aparixat su primu Memorial Ninni Arca de su binti a su bintitres de làmpadas chi 'enit in is campus sportivus de sa crèsia de is cuatru de a meria a is noe de noti nci at essi su torneu de calcio po is categorias Piccoli Amici, Primi Calci, Pulcini e Esordienti. E custa fiat s'ùrtima noa, bosàterus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexei, torraus a atobiai in is editzionis benidoras. Adiosu.